Lôn jeuet lagèe nyoe gara-gara dayah Ruhul Mudi, teumasok gara-gara dayah Ruhul Mudi. Ruhul Mudi dayah nyoe. Sebelum lôn peuranto inoe bak dayah Ruhul Mudi nyang ka lheueh jih idéh lôn peuranto idéh, lôn ka lôn piôh dakwah 5 thôn ka. Pakon lôn piôh? Hana soe jak ngieng. Ka. Hana soe jak ngieng, ka piôh. Lagèe piôh rajah hati, hana patien. Rajah. Doa jeuet di usi. Ai, meusti doa rajah jeuet di mata nafai tawai maha kayu marfat kabir basar dan tasar dan umpama kayu tajam sam dan tasar dan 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 dan. Doa nyan mata ureueng tuboh, cuma hana patien. Kau dan rajah. Alhamdulillah, kita sudah dipertemukan oleh Allah untuk kedua kali di tempat yang sama, di malam yang berbeda. Kheun Nabi bunoe kan, meunyoe kawoe malam nyoe meuarwah keu bèk deuh keunoe. Hah. Nah, han geuteupeue geuh nyan, meunyoe tajak tanyoe keunoe, payah geupeunoh geuh nyan, han geuteupeue geuh nyan. Ada tiga ni. Thôn awai, alhamdulillah, Tuhan peurumpok lôn tuan ngon droeneuh nyang muda-muda, khususnya di Masjid Babul Munawwarah, nyan Masjid Babul Munawwarah. Baitul Munawwarah, thôn nyang ka lheueh jih. 2 tahun yang lalu, kami pernah bernostalgia di tempat ini dengan orang-orang yang berbeda. Ah, betul. Lôn jeuet lagèe nyoe gara-gara dayah Ruhul Mudi, teumasok gara-gara dayah Ruhul Mudi. Ruhul Mudi dayah nyoe. Sebelum lôn peuranto inoe bak dayah Ruhul Mudi nyang ka lheueh jih idéh lôn peuranto idéh, lôn ka lôn piôh dakwah 5 thôn ka. Pakon lôn piôh? Hana soe jak ngieng. Ka. Hana soe jak ngieng, ka piôh. Lagèe piôh rajah hati, hana patien. Rajah. Doa jeuet di usi. Ai, meusti doa rajah jeuet di mata nafai tawai maha kayu marfat kabir basar dan tasar dan umpama kayu tajam sam dan tasar dan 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 dan. Doa nyan mata ureueng tuboh, cuma hana patien. Kau dan rajah. Sebelum lôn peuranto bak dayah Habib Ruhul Mudi, saya bukan pensiun, saya sudah pangku panjang. 5 thôn ka hana lôn dakwah. Watèe Abia geuyue lôn jak dakwah awak droen lam seumeujid nyang ka lheueh jih, lôn kheun bak Abia Beutakong, nyoe lôn geuyue jak lé Abia Ruhul Mudi keudeh bak dayah Abia Ruhul Mudi. Masa han kupeugah, karena pakon ngon uap dayah nyan maka meuri treun ié muka teuh. Nyoe ni kan? Na meuri pucat lom. Meuri kan? Cukup jai ureueng nyang bak dayah Ruhul Mudi. Nyoe bukan cilet-cilet nyoe, ini permainan besar ini. Bukan cilet-cilet nyoe, ureueng nyoe cukup jai, ureueng agam cukup jai, awak Malaya lom dia kat Nabi Allah kan. Ah, ureueng nyoe cukup jai, ureueng bèe ureueng nyoe. Nampak nyang gadih-gadih pi mata keunoe, nyang tuha-tuha pi mata keunoe, nyang janda-janda boh-boh mata keunoe. Tuh. Kan mangat pada peugah bah, oh. Ka santri pih cukup jai santri mata keunoe mandum. Nampak nyang santri awai, nyang santri awai, likot-likot keunoe mata, nyang santri barô keunoe mata. Hebat di balek ureueng inong, hebat di jalan, beukupiah mandum, hebat beukupiah mandum, hebat beukupiah mandum likot. Mandum beukupiah. Alah peulili teuteupeu ka pancuri nyoe. Watèe kutika lôn jak jak dakwah 5 thôn, 2 thôn likot, 3 thôn likot, ideh lam seumeujid, lôn peugah bak Abia Beutakong, karena lôn ideh lôn beuet. Bak dayah Darul Munawwarah, bak dayah Abu Kuta Krueng. Saya sekolahnya ndak panjang, saban lagèe Abia jih cit, dia kan hana panyang that sikula. Keumuri jih ureueng hana panyang sikula keujam. Ya kan? Nyan hana panyang sikula sama lagèe lôn, di SMP lôn jak sikula, sagai meunyoe masa kamoe SMP, nyan itangén matang payah riwang-riwang ateueh weng dia. Akan tanya awai ke nyan ni. Nyoe bi taweng udah mahal laju rantai, ateueh riwang-riwang bakso laju. Lôn di Kuta Krueng raya beuet, Abia nyan lôn jak Kuta Krueng hana lé geuh, ka geuminah keunoe Udi. Maka jih geuh nyan awai di Kuta Krueng, lhèe thôn di Kuta Krueng leubeh-leubeh kureueng. Dudoe geuh nyan geuminah Udi, teuh lôn jak Kuta Krueng geuh nyan hana lé geuh di Darul Munawwarah. Makanya status beliau duo. Hana duo berarti alumni Udi satu dan alumni Darul Munawwarah. Duo nyan dua. Lagèe ureueng kheun keunan lagu-lagu nyan sikok bagi duo. Sikok bagi duo berarti saboh pakai dua ai. Lagu cit lagu nyan, lagèe bunoe kan, meusti geukheun lé Teungku Husni Aluna, nyan cit penyanyi kasidah tok, nah. Dekat nafsu geuh pakiban dekat kan. Bang geutarek, kon pada ari inan nyang pada. Oh. Kiban lagak geutarek kan. Lagèe meusén royo-royo, cit meusén lato-lato, tak, tak, tak. Oh, nyang tajak, tak, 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 lé su lato-lato. Dari nyoe sampai u Meureudu, meusu nyan bak binéh jalan, meutuba su. Tajak u Banda Aceh, bak binéh jalan, nyoe, tak, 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 su. Nyoe, tak kusu, cit lato-lato, tak beudôh, tak, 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 tak. Ka. Lôn malam nyoe, alhamdulillah, untuk kedua kali. Dan lôn jak keunoe kon lôn jak peugah huköm kon. Lôn sebenarnya, saya sebenarnya kok acara-acara di daerah Biar Umi saya korban. Pakon korban? Pertama, pada ingat nyan kata Biar Umi cit ureueng peugah, cit ureueng seluruh Aceh ka geuh nyang peugah haba kon. Tiep malam ka geuh nyan, jadi geujak lôn keunoe, apa kata dunia? Tapi biarlah saya hidup sebagai seorang diri laksana bendera merah putih. Biarpun tertonggok-tonggok, namun orang selalu siap. Nyoe Abia mantong ka bati kuda keumeung ipak, bati kuda keumeung ipak, ke bang Abi nah lom. Kita bersih kita peugah wai kedua, itu pun peugah. Keu tuan ketika saya tega ka peugah haba. Jadi lôn tuan lôn malam nyoe kon lôn jak peugah huköm, lôn cuma jak duek-duek sagai ngon aneuk miet nyoe, umi, opa, mak nyoe, watèe aneuk miet adoe lôn nyoe. Na seumangat bacut, bak kabeuet seumangat, seumangat ka na. Rayeuk keu kaseb. Ganteng keu kaseb, teungak-ngak ka boh beuh ka jeuet. Lé geupeugah lé Abia, kaya beuet, kaya beuet. Ka pike keu ma keu rumoh. Adoh, saya duek dia, teuingat keu ma di rumoh, teuingat keu ayah di rumoh. Sampai-sampai awak di rumoh tinggai 3 minggu sigoe teuingat keu ma. Awak dayah cit cukôp ka teuingat keu ma. Meunyoe ka jak awak Aceh, mau keu ma, keu tangga teuingat tu kan. Dayah ka duek, ka teuingat keu ma kaki, teuingat keu ma kaki, teuingat keu ayah. Anak payah awak hari, bahai nan tuan amak sehat, batèe gampông, panyang umu geuh, mudah rezeki geuh. Batèe kawa ka kan. Dia doa ke saboh ka jeuet. Ampun dah. Gara-gara awak kah wau mau mati. Ka buet inoe bak dayah beureukat nyoe, lôn ka lôn peugah. Barô watèe kujak keunoe, lôn peugah bak Abia Kuta Krueng. Nyoe lôn Abia, Abia luwa. Lôn Abia geuyue jak lom di Abia Rohmudi, geuyue jak duek-duek ngon aneuk miet nyoe di Rohmudi, peue kupeugah. Kheun Abia, neupeugah mantong neuyue beuet awaknyan, neuyue beuet beuyakin dayah nyan dayah beureukat, teutap haba-haba sot geupeugah lé Abia. Hana geuyue peugah bak lôn, neupeugah mantong huköm main bola keu awaknyan, hana geuyue pakai. Hana urusan. Hana geuyue peugah huköm bak droeneuh, peue peugah huköm bak droeneuh cit ureueng beuet. Dan bèk jipike nyang peuratô malam nyoe Teungku Malém kon. Bèk jipike lé reusa nyang peuratô Malém rasa hareuta, Abia Jeunieb sangkon. Reuta Abati sangkon. Reuta Tusok kon. Ilôn tadong ku. Abati, Abati, meusti Abati teuh geupeugah haba nyan cit hukôm mandum karena ulama. Abia Rumudi teuh geupeugah haba cit ulama. Teuh geupeugah haba cit hukôm mandum. Abi Mudi, ulama, teuh geupeugah haba cit hukôm mandum. Aba Nisam, di Samalanga, ulama. Tusok, tempat Tusok droeneuh, cit ulama. Watèe geupeugah haba Tusok mengena di kepala, turun ke hati, naik lagi ke mata, nangislah manusia. Kan? Tusok peugah haba harôh itik ureueng. Teuingat keu nasib, teuingat keu desya, teuingat keu tuboh, teuingat keu neuraka. Meunyoe Tusok peugah haba iklik ureueng. Maka jih meusilakan balong malam nyoe walek peugah haba bagi Tusok aci beuteuklik kamoe, ha, sikét, ha. Keu meudroe ku hawa, kenapa beuklik droeneuh? Tabé ni aki ada ngelong sampai hari. Lôn cit ka ureueng ueh. Lôn nyang peunteng mata nganyoe lôn jak jôh beuet ka jeuet. Jak jôh beuet droeneuh meuseurakai bèk brok bacut ka jeuet ureueng inong. Hana payah saleh jak deungon lôn, lôn dakwah hana payah hari. Alèh lôn dakwah ka lheueh biar mudi awak sagoe-sagoe jingit lôn ka pakai cadar mandum, ka pakai cadar. Bukan pakai cadar awak jingit awak daerah biar mudi. Karena ka beurantô lé beurasa ka pakai cadar mandum. Pada-pada ka pakai baju rayeuk bagi perontok. Hana payah hari droe lagèe droe mantong, akai beugöt mantong bacut ka jeuet. Akai beugöt beuna seumayang mantong ka adeng geulakoe ka jeuet, dan lakoe-lakoe tuha bacut ka jeuet nyan neupeureureue ju. Asai ka jeuet, asai ka uroe ka paké geulakoe. Tapi hai dah. Tapi paké geulakoe kheun, geulakoe beurangkapoe, beurangkapoe hana kheun geulakoe. Padahai watèe gohlom meukawen peugah lom, "Lakoe kita ingkar hidup bersama, akan kita bina rumah tangga ini." Watèe ban meukawen peugah lom, "Akan kutulis namamu di sajadahku." Oh, Besti. Teuh dudoe-dudoe geta peuringat droe. Ukuran tawoe rumoh geta tamong lam penjara, digé. Ata main pepek ureueng nyan. Teuh tawoe rumoh ka lagèe tadong bak binéh musim padé, musim top breueh. Pop, pop, pop. Teuh main pepek ureueng nyan, teuma di tawoe teuma. Keu geulakoe peue nyang galak. Aneuk miet hana ganteng pi peudayah geulakoe. Lagi geulakoe, ha. Sigam hana ganteng, hidroe aneuk. Hidroe aneuk, iko jareueng-jareueng. Ada hana ganteng aneuk nyang jih. Man bagaimana hi soe nyang beutôi beuhi ureueng sampoe rumoh? Pèk, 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 dang lakoe, ayo lakoe lawét nyoe cit lakoe hana pèk, ekonomi ubit, ayo lawét nyoe, ho nyang kamu, teukeudang sak meureumpok. Ka peureute-peureute ureueng cit, ayo nyang gampông, teukeudang ho nyang geutumok, hana ruasa kulét dong. Payah takeureuja pungo teuh. Nah, ka? Cit peureute keureuja bangunan, cit peureute cok gaji urah meh cok. Urah meh ka iplong keubeh. Ka meh ukeue ampang gaji keudeh. Karena kan tayang keureuja bangunan kan tiga meh tiga cok gaji kan. Keureuja bangunan tingkat lhèe di bak SD keureuja ya tiga keureuja tingkat. Urah meh cok gaji. Teuka treun seupôt aneuk dah itu lili. Ai jam. Ikeu lé aneuk tu. Mak sawa nyang pusoe kayah kah, ha? Ya kan? Tanya idong seupôt kan idong itu bit semen. Nyang tu hek dah kerja. Nyang tu hek nyang kah di kampung maka ide trok keunoe fashion bèk tinggi that. Ya inong-inong saban ya agam-agam saban. Ayah seperti ke ayah lôn di kampung, ya abi lôn di kampung seperti nyang utoh-utoh rumoh gob. Seperti nyang seumeuda rumoh gob. Trok keunoe tantang aneuk camat pienggang. ini jih nyang bukai lôn. Oh. Beuyakin keu beuet. Sikula hana that peureulèe, peureulèe sikula. Manoe hana jipeugah sapeue karena lé piah empat piah peuet, empat piah peuet, empat piah peuet. Bacut-bacut salah tapeugah kaya dapur. Keunong IT. Ya kan? Keusoe hana toh kaba ke, oke, hantom ke, lé. Yo, kata macam tu. Kita meugrup teubunoe. Sapeue hana tapeugah, meusti taneuk keu awaknyan, bacut hanjeuet teumpat lé, bacut kan takheun. Meusti taneuk keu awaknyan, bacut hanjeuet. Makanya hana kheun lôn hana, lôn hana paham. Jadi keu lah tu. Nyang hana tayue jih takheun bacut. Nyang na tayue hana langsung takheun, langsung icok idrop je nyang tatawa. Idrop antu boh inoe kèe ka idrop kan. Idrop ada amai biwa aju, biwa nyoe seuteukah icok jih. Jadi kan. Watèe likot lôn tuan dakwah di sini, nyoe buka cerita. Hana apa-apa hukum baroe hana. Lôn hana apa-apa hukum, saya bukan ahlinya tentang hukum itu. Lôn dia lôn peugah ureueng nyan, lôn peugah sigoe teuk bak adoe-adoe lôn nyang barô, saya ada adikku, anak-anakku, saya orang Gedong Pasé. Lôn ureueng Krek-Krek, kon ureueng Inoe Meureudu kon. Lôn jak beuet keunan u Darul Munawarah bak Abu Kuta Krueng. Dari Abu Kuta Krueng lôn keuluwarga keudeh u Meuraksa. Meuraksa di Meureudu. Meureudu nyan teumpat. Ban mukat-mukat, adé ka na. Adé ka na, adé ka la, adé ka tun. Adé ka ni. Idéh bak lôn buka. Makanya ureueng jih agak-agak memang jak-jak kene piôh bak lôn, oh. Aku juga adé sama kamu. Aduh, baju adé sini. Oh, adé. Ai adé pokok makan kopi ke beo. Ni adé, adé, kopi cupi yo. Gagal tak maju, ngapa abah tu? 30 ribèe sama. Ka. Lheueh lôn dakwah sinoe, kan keuneuk menyambut pre wadon lôn peugah bai nyoe. Berarti warga Maulid, Maulid nyoe kan. Maulid uroe nyan beureukat Dayah Mudi, Dayah Rohul Mudi nyoe Maulid uroe nyan, Maulid Cot Likot. Diundang lé ureueng lôn, yue jak peugah ba lé ureueng, kubileung, kutuléh. 108 boh teumpat. 108 boh meulasah ngon seumeujid. Dayah, 108. Ka cukôp jak? 108. Bèk jak bileung atra nyan droeneuh. Neubileung lôn peugah meutai lé. Ada dia udah jam pada. Gob teumari RBT lhèe goe jak ka tadu jupeng nyang lhèe goe mau marbe mau dah. Ureueng nyan thôn ureueng nyan 108 boh seumeujid dan meulasah bak dakwah thôn ureueng nyan. Thôn baroe, na thôn nyoe, thôn nyoe, empat thôn nyoe, mulai daripada 12 hari Rabiul Awal, tanggai 8 buleuen 10 baroesa, sampai ngon malam nyoe mantong dakwah, sampai ngon singoh, sampai ngon lusa, sampai ngon lusa raya. Na padub boh tu jadual. Beureukat Dayah Ruhul Mudi. Saya bermula di sini dan berakhir jangan di sini. Hah. Na padub-padub teumpat tu ya kalau dakwah nyoe malam nyoe nyoe. Nyoe beureukat Dayah Ruhul Mudi. Makanya kupeugah, nyoe keuh meungon-ngon buleue ya beuet Dayah Ruhul Mudi. Beumaju lom. Nyoe thôn baroesa ka hana geuyoe maju kan? Bilék nyoe hana thôn baroesa kan? Nyoe keuh nyoe beugeusambong lé teungku-teungku sambong likot bilék nyoe beulagak beutingkat dua, teutakuk inoe beudeuh bak kapolsek keudeh. Haji tiga. Kami ngon-ngon keunoe beuh. Oh ya, kadang kami ngon-ngon keunoe. Padub droe meungon. Lheueh puasa meungon, wadoh sapo. Padub droe. Wadoh. Ka hana keureubeung lé kami meuyah keu keunoe. Nyang inong-inong lagèe nyan cit, mé ngon-ngon keunoe. Keuneuk meukawen, mé tunangan keunoe. Peugah bak tunangan, "Bang, kita berangkat ke daerah Haru Mudi aja. Abang jadi santriwan, adik jadi santriwati." Hah? Abang beuet idéh bak Komplek Putra sapat ngon Teungku Hasbi. Adik beuet inoe sapat ngon umi inoe. Beuet biyaki, hana laén keu udép agama keucuali ngon beuet, beuet, beuet. Paham ke? Item muphom lagèe nyang peugah? Sikula hana prak nyang that, alèh lôn hana sikula, SMP kuliah sikula cit. Abi Haru Mudi nyan cit sang inat tamat SMA, nyan pih hana sang. Meunyoe tamat SMA hana keujam meunan ureueng. SMP sang sagai. Tapi ngon agama nyoe, ngon peutimang agama nyoe, ngon geujak beuet nyoe, Abiya hôi hana trok geujak lôn. Alhamdulillah hôi hana trok geujak. Pati buka krueng ngon geujak beuet, hôi hana trok geujak. Kamoe lôn na pati nyan sigoe nyang meurumpok Jokowi ureueng Jakarta. Ngon Jokowi kamoe buang na pati. Mana pati dah kok komieng tu. Ai, karena rayeuk keu ureueng pati, keu wi dunoe, keu toko. Antreu, wah. Ai, warga sikureueng kamoe kan beurangkat ngon pati diundang Istana Negara bertemu Bapak Presiden Joko Widodo. Ha. Warga sikureueng 61 droe ulama Aceh beurangkat ke Jakarta. 60 droe ulama seorang teungku biasa. Ini orangnya. Apa ke? Teungangak-teungangak ke. Ngon beureukat daya beuet. Ka, dan bèk yo teukeurayeuk gob ngon daya beuet, bèk yo tahoreumat gob ngon daya beuet. Ureueng até peupakai ilôn bajèe bak peurang nyoe, ureueng kampung seluruh nyoe hana urusan, karena nyoe kon bajèe, kon bajèe pupuk, kon bajèe teuntara, kon. Maka di ureueng sebagian itu kalau ngomong ka banser, kamu nyoe, kamu jih, oh, salah ma banser pun apa bajèe pupuk jih. Aduh. Nyoe ngon bajèe nyoe ureueng kusok hana iyue lé ureueng kusok bajèe bak peurang. Ini baju bak peurang, ini bukan bak payoh, tapi kubri-kubri cè sagai. Ka. Bajèe bak peurang nyoe jak jok lé ngon lôn, balè saboh ikheun, balè. Lipong bajèe saboh kubai bacut, ku bajèe ku lôn, ku ka bajèe keu teuntara nyoe. Tapi kon bajèe teuntara nyoe, bajèe bak peurang. Kudakwah lôn thon baroesa, na meu-50 boh teumpat kudakwah ngon bajèe nyoe. Ieu lé awak Jakarta, na di Aceh pun dai sidroe geudakwah ngon bajèe nyoe. Ieu lé awak nyan. Até ieu lé awak nyan ditreun u Aceh keunoe jak seudot lôn, ijak keudeh u Meuraxa, jak meurumpok apaan. Dudoe meurumpok ngon lôn. Tem meurumpok ngon lôn, ipeugah lé awak Jakarta nyan, "Anda kami beri penghormatan untuk berangkat umrah karena anda pakai bajèe nyoe watèe neujak dakwah." Beurangkat lôn u Jakarta, ihôi lôn u Jakarta, ihôi lé aneuk penyanyi Fat Rafiq. Aneuk penyanyi dangdut keunawan. Jangan, jangan dilawan. Dengar lagu apa? Ihôi lôn u Jakarta keudeh. Ipeugah, ini karena droeneuh pakai bajèe kamoe, watèe jak dakwah, hadiah umrah droeneuh beurangkat umrah nyang meurumpok Raja Arab Saudi. Apa ke? Kan gara-gara tapung mulia gob sagai nyan tidak mengharap imbalan. Toh hana harap bri mé keunoe bri mé keudeh miseue. Tapi nyang peureulèe tapeugah lagèe peugah itu soe barokon. Bèk yo tapeurayeuk gob. Nyoe keudroe guru-guru sinoe, bèk yo neuh ngon seubeubeuet inoe rayeuk Abiya. Bèk tempok kan sang ka maklum dah ibu dah. Na beuet 7 thon, na beuet 6 thon, tem meurumpok gurèe-gurèe di hana com jaroe meudoa sabe ka rayeuk kana dayah dah watèe. Lalu kok kuteumé teungku akai karena lôn kok dakwah rata Aceh. Lalu teungku malem kai kok kuteumé. Pakai rijak lah, pakai rijak jak bacut-bacut lah, eh. Até trok ayo geujok aju jaroe leumiek keudeh geujok jaroe. Leumiek keudeh jaroe geujok. Nyoe melok hana pun ijok droe ni keh, ha, sip. Ha, gitu. Imam droe ni dong. Makanya buka, hana nama, elok, hana item, saleh lah, item, item. Atai nyoe ureueng macam dum. Atai saleh that teungku ipeugah meuseue maksiet seluruh Aceh. Ipeugah, atai teungku hana geubeudôh, hana geurakan, takot teungku geuduek keudroe geudum maksiet di Aceh. Ka geuiem keudroe teungku, ka salah teungku lom. Na BO geuceumarot teungku meuseue, na geuceumarot, teungku bak meusigoe rhôn geuceumarot. Ikheun lé ureueng, "Astagfirullahalazim. Teungku-teungku ceumarot." Ikheun lé di gampông awai, "Astagfirullahalazim, teungku-teungku ceumarot, hana tadeungoe pih." Jih nyang tiep uroe ceumarot lam pak ma jeuet. Ayo sigoe taceumarot han jeuet. Kenapa jeuet? Umat ka lagèe-lagèe batèe sirat tuboh hana carôt. Kok cit tamè meuseue, lagèe Abi Adi nyoe, oh, hana jeuet meuseue. Teuguwoe keunoe kadang-kadang na beuet, na beuet, na nyoe, na jih nyoe. Masalah siribèe macam lam ulèe nyan. Ka geupike keu guru, geupike keu santri, geupike keu milék, trok ureueng laén seutôt urusan geuh nyan, kawat putôh urusan geuh nyan. Ie lam kulah hana urusan geuh nyan. Trok keu godaan nyoe, godaan jih. Siribèe macam lam utak, han jigét teuka tawoe keunoe. Teuka tawoe keunoe gurèe imeum Facebook keudroe. Aduh, santri-santri nyoe, santri-santri jih keudroe. Buet meuklèe baju han jigét deh. Maka jih keunan tubon-tubon hai tem bak pike keudroe deh. Cukup hék geuh, beureutoh utak deh, haji-haji sigoe han peudeh. Bèk lé kira peue cukup hék ulèe nyan. Geupajoh cahya tapajoh sapeue nyang bèk kira rèh, teuka geujak biak, geupajoh nyoe, geupajoh bu, geupajoh tapajoh. Ngon bumi, le bumi. Hai tapajoh, na ka kurasa. Na mereka na pajoh bu, tapi selama belajar tu hai le, tapi nyoe tok pajoh bu. Bu hai tapajoh. Tapi jok seutah jeuet, beutôi jeuet. Maksud jih hai bu, hai, pikir lé deungon sakajak nyan mangat. Nyan bak taduek moto mantong, bak tajak hom lam pijit, taduek moto hai cupo mantong 15 jeuem. 15 jeuem taduek moto, 12 jeuem taduek moto. An peudeh rueng-rueng dih. Asoe-asoe nyoe ijak hana lé asoe nyoe. Lé tajak payek-payek dia lé apa kiban teungku lagèe han lagèe mangen gota. Aduh, kami. Nak kira yang moto mana duek yang hana lebih-lebih lagèe moto mesti lagèe moto nyoe kah hana nyaman dak. Moto Avanza kah hana nyaman dak, lagèe tamong lantong, lagèe tamong lam karton, gerbang, gerbung, gerbang, gerbung, gerbang. Akai isut ka lagèe lam kulkas. Cukup hék deuh. Bèk na kira nyoe jeuet keu jeuet gaya-gaya biak. Hana hék, hék that-that beureutoh. Santunan yatim beurangkaho. Uroe nyoe aneuk yatim ka murai-murai santun ngon murai biak. Madum dakwah lôn jak santunan yatim beurangkaho hana. Nyoe seubab jariah nyang geupeubuet lé Abiya. Lôn harapkan awak droeneuh ka han ék neuseutôt lagèe Abiya seutôt geuto-to nyan mantong ka jeuet. Na meurunoe dakwah, na kan? Oh, meurunoe dakwah. Meuseue, meunyoe na pakat. Nyoe hana meudalai ju ilèe. Meunyoe ka jeuet, lèh, lèh, meuseue. Nyoe hana jeuet lèh, bèk lèh. Meunyoe kira-kira bahan ubeut lagèe lôn, bèk talèh. Bagah hai macam lawan. Bèk malém ka lèh. Jeuet dua baréh sagai, ka jaweueb alèh. Deuh lèh pih ka liput, enak lé gob inoe, peuet ape inoe. Deuh hidong tok. Geumeurunoe dada laén. Geumeurunoe jeuet sareh, beujeuet keu Yasin. Ureueng awai teuh beu Yasin hana payah geukalon Quran, jeuet laju. Meurunoe ata-ata nyan, meurunoe dakwah hai sinoe, meurunoe baca bèt-bèt Alfiah. Meurunoe doa-doa seumayang manyét, beurangkapeue karena mak teuh mantong udép, ayah teuh mantong udép, kadang-kadang leubeh umu gobnyan beujeuet ladang imum. Harapan ada di anaknya. Jadi aneuk bèk meurah lé droe keunoe, beuyakin ka beuet. Hana payah trép that lé ka beuet. Siplôh thôn ka jeuet lé. Lé seumeubeuet aju. Lé trép that 10 thôn lah. 10 thôn hana trép, dua bangga tawét ka trok 10 thôn. Beuet laju ilèe beuyakin, mé ngon-ngon keunoe beuleu na kadeungoe. Nyang lagak-lagak nyang ganteng-ganteng mé ngon keunoe, nyang hana-hana ganteng pih mé ngon keunoe. Ka. Jadi alhamdulillah, lôn peugah bak pihak di Kuta Krueng, lôn jak dakwah keunoe. Pertama, saleuem dari beliau keu droeneuh mandum dan khusus kepada Abiya dengan lafaz, "Assalamualaikum." Nyoe saleuem Abiya Kuta Krueng keu droeneuh, karena gobnyan han geureumpok jak karena maulid sikeulileng jih. Mandum maulid nyoe kan teungoh keuneuk penghabisan maulid nyoe. Nyoe maulid bunoe uroe nyoe mantong di Banda Aceh nyoe maulid bak Abu Banda, alumni Darul Munawwarah di Banda Aceh. Jadi beliau berhalangan datang kembali. Geupeugah bak lôn saleuem khusus keu droeneuh bandum dan kabia yang telah lôn sampaikan saya. Jadi alhamdulillah, tanyoe neubri lé Allah meurumpok di martabah mulia Dayah Rohul Budi yang memang pencetusnya adalah para dewan, para masyayikh-masyayikh, geupimpin uroe nyoe oleh Abiya Teungku Muhammad Yusuf bin Muhammad Nasir atau lebih dikenal dengan Abiya Jinim. Tameudoa bak Allah, Abiya beuneubri lé Allah kesehatan, Abiya beuneubri lé Allah kekuatan, beuneubri lé Allah beumeutamah beureukat, beureukat dayah, beureukat umu, Allah peubahagia beliau dunia dan akhirat. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang mulia, Nabi akhé zaman, Nabi yang dirindukan oleh para segala umat-umat, baik umat Nabi Muhammad atau umat-umat Nabi yang lain, dirindukan untuk menjadi umat beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe lahé di ateueh, neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh umat Nabi Muhammad, ini adalah karunia Allah, ilham Allah paling rayeuk lam udeb neubri lé Allah. Tanyoe lahé jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tinggai jeuet tanyoe cara bersyukur jih, mita ileumèe, peuteubai iman, peugöt akhlak, peugöt adab. Meunyoe keu ileumèe le uroe nyoe, kadang-kadang teungku-teungku pih le ileumèe, ileumèe le uroe nyoe, pakon hana le, karena kan media uroe nyoe bermain kan. Abu Mudi bak HP na neuseumeubeuet rot uroe. Tusop tiep uroe neuseumeubeuet bak HP. Abi Zahrul Mudi tiep uroe neuseumeubeuet bak HP. Abah Nisam, Abah Tik Kuta Krueng. Tiep uroe bak HP. Meunyoe keu ileumèe le, terkadang tanyoe nyang kureueng uroe nyoe akhlak, adab. Nyoe nyang payah tameurunoe lé tanyoe gampông, lé tanyoe teungku. Meunyoe keu ileumèe seb, Ustaz Abdul Samad, rot tiep uroe seumeubeuet bak HP kan. Ho nyang talop Ustaz Abdul Samad. Adak rayeuk that tanyoe, harus rayeuk that tanyoe memuji dan bersyukur keu Allah di ateueh geupeulahé geutanyoe lé Allah dalam kalangan umat Nabi Muhammad. Neuboh Islam bak geutanyoe lé Allah. Neuboh iman lé Allah lam até geutanyoe bandum. Meunyoe kon gara-gara Islam, meunyoe kon gara-gara iman nyan, kita tidak akan pernah bertemu dengan yang namanya sorga. Ndak akan. Nyoe akan meurumpok ngon syeuruga umat Nabi Muhammad nyang na iman lam até, nyang na Islam lam até, biarpun kadang-kadang umat nyan maksiet kadang. Lheueh maksiet berarti lheueh geutot maksiet, meurumpok rasa syeuruga. Meunyoe tanyoe maté seulamat iman, makanya rayeuk that bersyukur tanyoe di ateueh neubri iman lé Allah lam até, neupeuduek lam kalangan Islam tanyoe lé Allah. Hana arti tanyoe le hareuta, kureueng arti tanyoe le aneuk. Hana arti tanyoe le aneuk, hana arti tanyoe le pusaka. Meunyoe tanyoe hana geubri iman lé Allah lam até, hana geubri Islam lé Allah lam até, hana. Ronaldo, padub kaya Ronaldo? Jih kon Islam uroe nyoe gadong. Ronaldo, na Ronaldo. Nyang main bola baroesa, main tanu Ronaldo. Hana icok Piala Dunia Ronaldo, nyang icok Piala Dunia lé Portugal. Argentina. Icok lé Messi. Nyoe Messi icok, kan? Messi icok Piala Dunia, Ronaldo pulang kampung. Watèe habéh Piala Dunia ni, icok piala lé Messi, Ronaldo pulang kampung. Ronaldo itarek u klub Arab inoe, Al Nassr. Gaji Ronaldo ipeugah bak koran, tabaca bak HP, 3,3 triliun per tahun. Dan dudoe péng 3,3 triliun. Meunyoe tabileueng 3,3 triliun, dumnoe ureueng tanyoe, 3 minggu hana tawéh-wéh, abéh ié babah, tinggai ié keuneuk teuteup. Nyang keudua péng, gaji Ronaldo. Siuroe ipeugöt persentase, siuroe gaji Ronaldo, meunyoe tabloe moto, 35 boh moto Avanza. 35 boh AC bloe lé Cik Du, moto Avanza, gaji siuroe jih. Tameudoa mantong bak Allah, Ronaldo beuitamong Islam. Nak ibantu dayah-dayah. Bah jak Ruhul Mudi keunoe. Inoe tapeubeuet ni. Tapeubeuet ATM inoe. Lôn-lôn hana kuwèh-wèh. Apa pengaji? Apa? Inoe tayue duek, tayue duek lam bilék-bilék na. Tayue seumayang, tapeurunoe dikeue 20 keudroe teuh, tayue peurunoe dana laén keudroe teuh bak jih. Tapeurunoe keudi. Jih kon jai péng, eh? Tapi di kawasan jih. Lhèe ploh limong boh moto Avanza siuroe péng Ronaldo. Tapi hana yum péng nyan meunyoe jih ka lom geubri Islam lé Allah. Hana yum péng nyan meunyoe jih ka lom geubri iman lé Allah lam até. Jeuet tameulang keu kafé beu tamong Islam, jeuet. Nyan teuseurah tanyoe. Nyan hukôm tanyoe mak gurèe teuh. Makajih payah beuet meunyoe keu gurèe jih kan teupeu. Peue han teupeu cit ureueng beuet droeneuh. Ya kan? Cit ureueng beuet droeneuh. Jeuet tameudoa keu kafé beu tamong Islam, jeuet. Nyan tanyoe bapak gurèe nyoe. Ureueng-ureueng inong, tanyoe bapak gurèe nyoe uroe-uroe beuet biasa. Droeneuh beuet umi kan? Nyoe nyang kampung-kampung ilèe, kon umi-umi nyoe, nyang kampung umi-umi nyoe cit. Nyang kampung-kampung na beuet kan? Awak droeneuh inoe kampung saba, pat beuet? Bak Bia, uroe beuet? Jumat, pat beuet? Inoe teumé lé. Na jok seudeukah. Luar biasa po, ah. Luar biasa jok cit. Pakai ya Bia teuh geujak teuh Bia bloe rukok-rukok teuh lé gompat woe Bia woe wei teuh bèe. Pakai ka keuneuk wei teuh bèe kalau seudeukah luar biasa madu. Jok seudeukah biôh, biarpun kada biasa beuet, ya biasa beuet dah na jok jeuet. Bukan bilik-bilik ke saboh kaya kaji, bukan seudeukah. Nah. Yang terhormat, yang mulia keluarga besar daripada Dayah Ruhul Mudi, bil khusus kepada Abati di Kuta Krueng, Abinas di Jeunieb, droeneuh Abia, kedua ureueng chik beliau, keluarga besar Umi, keluarga besar Dewan Guru, ini semoga Allah bri keberkahan, Allah tambah hidup di dunia senang, di akhirat bahagia. Bil khusus kepada panitia acara Maulid, droeneuh hék that ka mulai neukeureuja. Bil khusus yaitu lôn kalon bak media sabe Teungku Wagub nyoe ka teungoh geutanyoe leupah geupeue. Ha? Teungku Wagub dan sahabat-sahabat laén, ureueng nyan kon teungku jih meudeh that, kon teungku pesantren that, tapi até geuh kadang leubeh mulia daripada tanyoe. Ya kan? Meugeutanyoe teungku, bina nyang iri keu teungku, kadang hana iri keu teungku. Atai tanyoe meunoe bisa bak, tengok peudong balek tapi keu jih tanyoe nyang pane na, napa nyang pas itu. Ha? Kok buet kubu tanyoe dah peugah nyang pane na kai buet kubu sama-sama hana rumah karo tengah. Padahai hana iproh tanyoe. Kai tika hana iproh tanyoe, ka hana rumah karo. Tanyoe bèk benci lam udép, bèk kuéh lam udép, bèk dendam lam udép, bèk musoh, bèk brôk pié lam udép. Pernah tabantu gob ka selesai. Masalah teuka beungéh nyan selesai, hana lé ubé-ubé tawai. Saban lagèe ureueng inong ngon lakoe. Até kutika ka cre nyan hana peugah lé keu brôk lakoe. Nyan ladôm ureueng inong kan teuka cre ngon lakoe ka peugah brôk lakoe, lakoe lôn awai nyan cre tak budok jilo. Teuka cre. Nyan teuka malam. Lagèe taprah kayèe. Lagèe keuntho teuka malam. Nyan lheueh kayèe meusikubé. Pajan leumah ata nyan teuka hana lé. Beurakah hana peugah-peugah. Ilakoe pih meunan ladôm teuka hana lé ngon inong ka peugah keu brôk inong. Eh, inong lôn, bèk geutik mantong, bèk kura-kura. Sabab hana lé ngon inong nyan. Beurakah hana peugah-peugah. Ya, bèk geutik mantong, bèk kura-kura. Imagun. Mudah tu. Hai, dah baju pi. Nyan du, inong lôn awai. Bèk lé peubrôk jikok teuka hana lé. Teuka hana lé ngon jih, buka-buka di jumpa. Dendam lam udép bèk. Pernah tabantu gob, ikhlaskan, biarpun royong ka beungéh. Droe-droe gampông, sigoe ka guru-guru ka droe-droe gampông. Pernah tabantu ureueng awai, 5 thôn likot. Ya lakèe péng bak geutanyoe, 300 ribèe, akoe boh aneuk. Uroe jih koh boh ka 300. 300 ribèe koh boh aneuk, 5 thôn likot. Ya lakèe péng bak tanyoe, tajok 300 ribèe. Uroe nyoe jih ka kaya, ka sombong jih. Dak ka sombong, bèk lé ureueng ka tawai, bèk lé ka kaya jih takheun, ah, kaya barô. Nah, uroe jih nyang koh boh aneuk. Agak geubalah sama kampung, ha? Ai ureueng gampông. Ureueng awam. Kan jih. Hana bantu tanyoe ka hana, pakiban dah peugah ngon tanyoe ka lheueh tabantu cit, ikhlaskan laju. Lé cukot-cukot keu peurumoh lagèe nyan cit, mantan peurumoh, bah, bina ni keudeh. Biar laki hidup bahagia bersama pasangan ibu, doakan kau menjadi ibu yang baik bagi anak-anakmu, kita akan bertemu di kuburan sana. Ni apa dah? Alhamdulillah, jelas di dempok dah. Hana lé agam-agam lagèe nyan cit nyang lé meukawen, akai bèk brôk, nafakah geujôk keu ureueng inong nyang ka lheueh meukawen. Ureueng inong lé peureulèe pèng. Kalau nyoe pih perawatan mahal. Oh, lagèe jameun. Jameun igoe caheueng cit tatulak inoe sampai tatu'èk. Tahu ya, ni lé. Hai patéh pih ka kreueh. Awai bukan lé mak tanyoe jameun meunyoe ureueng inong caheueng ka geutulak u dalam igoe tatu'èk kan? Item woe awai. Awai nyoe hai item woe lé, payah pakai behel nyoe. Baru item woe perawatan mahal. Skincare itu harganya ratusan. Kan pada dulu peugah sampai ureueng inong tanyoe, peugah ureueng inong lôn 2 thôn baru meukawen, ka lagèe teucroh. Lagèe teucroh ka peue tajok. Meukawen ngon geutanyoe lagèe ya ikan leumo lam pusoe. Iya hana ya ikan pun hana ikan. Lanjut meunan, jok pèng-pèng keu ureueng inong. Ureueng inong peureulèe skincare, nyang tuha-tuha peureulèe keu fresh care. Ai fresh care mau juga-juga hidup. Oke, ureueng inong. Kan dia peureulèe pèng keu ureueng inong. Ureueng inong galak geuh, geuh nyan bungong galak geuh. Ureueng inong galak geuh peusan barang bak online, ya kan? Amé lé that peusan barang bak online, lawét nyoe keu beberapa pu ka bak online, beberapa pu ka bak online, jilbab bak online, silop bak online, beberapa pu bak online. Cuma tapeusan mantong menurut kadar ekonomi lakoe. Lakoe tanyoe buet uroe meusti pura-pura ya tadi NFT ya bèk. Watèe uroe buet ya semua pura lakoe tanyoe nyan bèk pura-pura tali peusan barang. Ya semua pura lakoe tanyoe bagian. Lheueh 10 boh teng siuroe. Jaroe ka ciko. Tengok, ka ciko jaroe. Ai karena api dua pegang nyoe, ka ciko jaroe. 10 boh teng lheueh, 10 boh teng, saboh teng 10 ribèe. 10 boh teng 100 ribèe. Geujak u keudè geupoding sana, geupoding ngon saga, saga ngon ié bak saga. Tengok, rumoh ka mabök, kena corona. 100 ribèe gaji siuroe, paléng tapoding that, ha? Peureté-peureté ngon lakoe, beulanja bak online piôh lé bacut. Saat ka beulanja bak online ka peusan lé barang bak Lazada, bak Shopee, bak beulanja murah. Tinggai empat di nyoe. Rumoh dia kurang payah pakai tupu laén baru rumoh dia. Rumoh dia. Saya intat lé awak ninja. Tapi nyoe kan ninja intat barang kan? Ninja jameun ya pia-pia ureueng ninja, tapi nyoe kan intat barang. Ijak ni ninja weh ni kena sing, sing, weh ni kena. Dia masih bang. Ideng ni ninja ya. Barang di bawah. Baru ka Nurbaiti. Eh? Ipeugah lé gob, rumoh ka Nurbaiti bang kan, nyang jak pih hana tuku dah ni. Karena rumoh nyan dah ditang, dia dah dia dua dah. Pih hana tuku dah ni bang. Man putra geupeusan lé Kak Nurbaiti, na peusan barang bak online ni keu lewat ninja. Na peusan barang bak online nampak nyang cit peue bang cit peue. Ai teumah lewat online, teumah binoe barang. Mantap baca ini, cupitan ketiak syar'i. Tinggal dari bang, payah pakai tutu walau dari jak. Peusan barang cupitan ketiak syar'i. Ngon gob berhenti. Lé buet, dua-dua ni, hai syar'i kan dua-dua ni. Tanyoe awak, nah, dia peureulèe buet berhenti, cok di pengki, mana berdua. Apa kamu bicara aja? Bah. Ada beurapa peusan barang bak online, kan hanjeuet-jeuet. Menurut ekonomi lakoe. Ladôm barokon, seulama barokon, masker peusan bak online. Keupeue masker bak online? Corona hana lé kah? Na corona dah? Hana lé takwa Allah, corona babeh. Péng PKH atau pih péng apa ya? BLT tetap beuna sabe. Corona babeh, péng BLT beuna, kan cerah. Kalau nyoe hana peureulèe lé masker, ladôm ka that ka peusan lé barang bak online, trok masker peusan. Kalau nyoe hana peureulèe, meunyoe peureulèe masker saboh cok aju bak ata desya. Cok aju bak ata desya saboh. Cok saboh poh teungoh aju. Ya, poh teungoh. Saboh taloe nyoe keunoe. Taloe nyoe keunoe. Wah, boh cit. Apa nak sah mangat dah punya luah ini coba. Kan? Hana payah, tak usah tinggi-tinggi kali lah. Kita orang pendek ngapain tinggi-tinggi kali? Alhamdulillah, kehormatan yang sangat mulia kepada Geuchik Gampông, oh, Teungku Raja Imum, para tokoh masyarakat, baik Kapolsek, Koramil, dan camat yang na di Kecamatan Jeunieb dan Jeunieb Raya. Bil khusus kepada alim ulama yang na di sagoe Jeunieb, yaitu yang mulia Ayah Geutanyoe, yaitu Ayah Tok di Jeunieb, dan alim ulama lain yang gurée-gurée yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu. Penghormatan yang sangat mulia kepada Teungku Geuchik Gampông, Teungku Imum, perangkat desa, tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, dan para alim yang lam gampông jeuet keu tokoh masyarakat. Bil khusus kepada wali santri, baik wali santri inong atau pih wali santri agam. Bil khusus kepada yang saya cintai, kepada anak-anak saya, santriwan yang mengajar, yang belajar ilmu agama di Dayah Rauhul Mudi. Kiranya kalian bisa mengikuti jejak Abati Kuta Krueng, jejak Abi Nas Kuta Krueng, jejak abu-abu yang lain, jejak Abia Kuta Krueng, dan jejak Abia Rauhul Mudi. Falillahil hamd. Bil khusus yang paling mulia, tameudoa bak Allah, beupanyang umu, beumudah urusan dunia dan akhirat. Allah peumulia beliau dunia akhirat, yaitu Abu di Kuta Krueng dan Abu Mudi, dan abu-abu ulama lain, Abu Paya Pasi dan abu-abu lain yang na di Aceh. Kiranya Allah merahmati beliau, Allah meridai para beliau-beliau ini menjadi lampu bagi geutanyoe umat yang mantong awam nyoe. Falillahil hamd. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan, sebagai janji bunoe, lôn tuan bukanlah ahli hukum. Lôn tuan lôn beuet na, tapi kadang-kadang bak lôn peugah haba, lôn kon beuet, hana that lôn tuan peugah hukum karena kon jurusan lôn nyan. Pertama, lé tapeugah kadang-kadang payah takém ah dulu. Apa tu? Mangat tapeugah data hana nyang payah takém ah dulu. Ah, mesti tapeugah, beuseumatéh akai peurumoh ka hana payah takém ah. Beugöt akai ureueng agam ka hana payah takém ah. Nah, kan? Geuchik lam gampông tapeugah beugöt akai ka hana payah takém ah. Bèk takheun keu gob. Bak dakwah bèk takheun keu polisi, bèk takheun keu tentera, peue takheun keu awaknyan, awaknyan jawab gob akai. Biar pun polisi kadang-kadang idrop Honda tu 150 sigoe yue prit. Wajar, karena polisinya prit-prit peraturan, bukan prit parkir nyan. Nyoe prit parkir nyoe 2000. Kadang yue prit lé polisi, bai teumé lé polisi, cok geulumpu, yue prit, prit. Dia cok yue ngunci. Kadang Honda hana bereh, BL hana bereh, kaca pion hana, helm hana. Kap hana. Nyang na tok droe Honda, ka lagèe kacil Honda. Peue hai droe, belum polisi ni kudroe ni. Ha kan? Hanya geng-geng keu polisi jih. Bah binai gini, polisi gak akai ya. Dan nyang kaya ada polisi ban tajak jubah jalan. Oh, tajak. Takut banget, kahem polisi. Baik ke lima tu. Ikeu lima tu kan polisi, awak kuah pipa. Bèk kheun keu presiden, hanjeuet. Hanjeuet kheun keu Umi Megawati, hanjeuet. Keu presiden han jeuet, Kiai Haji Ma'ruf Amin wakil presiden han jeuet, keu bupati han jeuet, keu wakil bupati han jeuet, keu polisi han jeuet, keu tentara han jeuet, keu geuchik jeuet bacut. Geuchik ka, geuchik droe penting. Kon geuchik gob ya keu bèe, geuchik droe penting. Ane apoh dia geuchik droe watèe masa di kampung. Meusilông geuchik droe ka di lôn, geuchik droe ni pane apoh. Meusilông dak geuchik, geuchik pane apoh mah. Pane timbak lagi geuchik ya. Meubudé dah. Dak na budé saban keu budé lôn jih. Kami po hai. Anjing keu ulama leubeh anjing keu, bèk jak tuwo dak mucing ka thien droeneuh. Ka kheun lé ulama ka hana bèrèh abu ka ulama su mandum. Su nyoe su jih su ma ka. Empu watèe jih jih mangat tapi mangat agama ngon sidroe wali murid macam karap peungah deh. Nyoe wali murid tak wadroe ni ka habéh ha. Beuh nyoe dah deh aku tutup lakèe poh. Pang poh ka ni. Bèk ai meulihat ni ka keumong, ni bèk keumong, bèk lato-lato keuneuk meunoe. Ka salah teungku hana geujaga, teungku hana geupeureuek ngon teungku siat lôn grok-grok roi. Anu siat ke budak tu. Lega. Até bacut apa kata hana mudok apa hana kupoh ilong geulimai. Mudok apa hana kupoh ilong hana apa poh-poh ilong tu padahai tak poh nak mati. Jameun ureueng jih nyoe geupoh ilong tu, geupeugah lé teungku, geupeugah lé ma tu. Poh teungku bèk keuneuk balah, karena nyan hai pajoh lam nuraka, kan na? Ureueng jih geuseupôt lé teungku, meutrek jih geuseupôt ngon awé. Geupeugah lé teungku, nyoe kupoh kah, hai pajoh lam nuraka. Neupoh lom lé teungku. Hai pajoh lam nuraka. Bukan dia lawan. Aneuk miet jameun, aneuk miet royong, hana lé, hana usah bela ka. Jameun hana teucaka, aneuk miet royong hana teucaka, aneuk miet. Jameun aneuk miet bebenoh hana seuleuweue, aneuk miet nyoe aneuk miet kurang ka. Nyang bajèe padub yum, luweue padub yum, sipatu padub yum, jakrong padub yum, gara-gara jih. Alam itu mah bebenoh nyoe, dah seuleuweue tan lom kan. Tete-tete keumeupuk babah binéh lôn geurumpok lé wadé nah hana taseuleuweue geugedak tu, eh. Hana seuleuweue lah. Kamoe keunoe. Keuneuk lé ureueng awai. Tawoe lé yak tu rumoh yak seuleuweue ni. Lé tu rumoh ka hana luweue ngon rok ka. Jeuet cit. Ai rok, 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 nyoe. Teuka teubiet di dalam gob, rok agak kaso. Hana peue-peue peugah madu hai droe, gitu ju. Kaso rok ayo hana peue-peue. Hana melé hana peue-peue, gertak, gertak dah ayo lom. Ban hana esok dua dah gertak ni. Hai. Hana kedua. Kau bangun ni. Itu di koh roh. Aku pernah tahu. Lôn kayém lôn peugah-peugah, memang sasa pura tapi bi. Bi peugah lôn. Jameun ureueng jih tak droe, ada tak kamoe awai, tak droe. Lakèe adik baik bak kapai kan. Ya kan? Sasa pura-pura tapi bi nyang jameun cara geupoh awai lima ateueh bèk jahé tanyoe. Bèk brok cok-cok ateueh. Lakèe adik baik bak kapai, bukan mak dia kan? Makanya tete, boh kapai awai, zoom, boh kapai tu, biar kamoe tak kamoe awai, zoom, boh. Ya, hoi, bak kapai. Kapai, adik-adik saboh. Beutôi, ya, hoi, bak kapai, adik-adik saboh. Kapai, adik-adik lôn saboh, hidung. Geudeungoe lé supir kapai teungoh geurak jangen, bang. Ai supir kapai empat gerai jangen keudroe. Tapi nyai luwa. Hah? Tete aku ni, ipo lom kapai, sini ipo lom kapai, su, ipo kapai. Kapai, tapi adik luwa boh inong. Geudeungoe lé kini kapai teungoh gerak. Beulangong pang. Karena mandua kinoe Pak Ji. Kinoe, inoe supir inoe. Hoi, adik baik tok kudi. Nyoe cara peurunoe lima nyoe, nyan dak pih adak. Tidak serai nyoe buah cara peurunoe lima. Nah, lhèe-lhèe buleuen lidah hôi, kana adik baik dia saboh. Peuet-peuet buleuen, lapan-lapan buleuen, 10 buleuen lidah hôi uroe nyan. Ada juga lé supir kapai kah? Ka na adék baék nyang saboh. Adék baék agam. Ka teueng bak mak teueng, "Mak, ka na goe adék baék?" Ka teueng bak mak, "Ata kah kah hôi beurokon." Na teuingat keu mantong? Teuingat mak, kapai icok lé kapai. Kapai gak kai. Kapai gak kai. Man pajan nitiek mak? Beukian. Anak suboh teutingun kah. Biasa awai dapat lahé ni suboh. Suboh karab teungeut kah, tangguang bu keu nyoe. Man mak buhôi lom keudeh jeuet na ibi di kapai saboh teuk jeuet. Bukon lé mak nyoe bèk kawin lé ya. Kapai hai poli kabeh oli ya. Nyoe keuh jameun memang ka trok masa. Tapi uroe nyoe sapo-sapo jameun uroe jih rencana tanyoe pai teubiet HP, hana rencana tanyoe teubiet HP kan teuka. Ka pakat-pakat lam gampông, bèk cabi HP kan, bèk cabi rusak. Lawét nyoe hana tabi, nyan nyang rusak. Tiga belajar ngon HP online lawét nyoe hana nyoe sedih ka jimé HP lé guru. Kan pasal tanyoe lam grup kan peugah, mohon kepada ananda besok bawa HP ikut ujian online secara pakai Android peugah. Jameun nyoe hana tabi HP lawét nyoe hase HP sapo-sapo dum cukup jai ka HP. Kadang-kadang HP nyan tanyoe ka laén hana cuba tajaga. Nyoe lawan malam nyoe mantong cukup jai HP, apa HP, apa HP, apa HP, apa HP, apa HP tu. Maka jih nyang na HP malam nyoe neupeuék jadi arôh mudi neupeutu. Neupeuék jadi arôh mudi neupeutu, peugah mudi nampak nyoe cukup lagak, nampak cukup lagak, ha. Kada dia cukup hèk ka keumbali baroe ka, balé nyan kiban lagak, kiban lagak keu ia. Lipat tenda bila ploh boh tenda. Nampak lampu nyan pakiban keunoe. Nampak keunoe pakiban nyoe, nyoe. Lagèe pelamin janda kawin ni. Peuék bak Facebook, peuék bak WA, peuék bak IG. Dayah Maulidi bermaulid akbar. Ukeue tapeuduek lom keu Abi Abgah. Pakat? Pakat. Ukeue ada keu lôn lé dakwah jeuet. Bèk lôn sabe-sabe pi. Oh, pertama hana peugah, kedua wajah sot-sot. Ukeue nyang peudakwah jih bèk lé lôn. Kon han tem lé, tem jih. Lôn pun han tem nyoe bak nyan. Abang dakwah. Ukeue nyang dakwah bèk lé lôn, awak droe keu sinoe, murit Abiya nyoe. Bak jihôi lé panitia dakwah. Malam ini yang dakwah adalah alumni Dayah Rauhul Mudi, Teungku Agus Salim. Bak jihôi lé panitia. Kita mah ya, Aneuk Rahman Senso. Beubangga aneuk. Tadi aneuk droe ni operator keunoe malam nyoe. Meusti operator malam nyoe kon lôn nyang dakwah. Aneuk droe pada habis Rauhul Mudi lam dayah. Surganya ayat Tingso Aceh. Na bahagian peue hana? Nyang operator aneuk droe duek inoe bak kursi panas. Bahagian mana? Bahagia. Paling gawai keu kaum muslimin muslimat. Atau syurga umat Nabi Muhammad, atau syurga bandum. Beutôi-beutôi atau syurga. Karena atau neraka, atau syurga bandum. Hati nang. Ai, dia pun atau syurga, ya, bukan itu, ni. Hana atau neraka, atau syurga. Atau syurga, atau syurga, atau syurga. Tenang dia, kan? Protokol dia macam, makanya aku pegang, maka ya, aku yakin pada ya, Rauhul Mudi. Jadi kiranya Allah merahmati peue nyang ka neupeubuet lé Abiya, nyang ka neupeubuet lé Abiya, nyang ka neurestui lé Abati Kuda Krueng, nyang ka neurestui lé Abinas, ini adalah perjalanan akhirat. Perjalanan ini tidak akan bisa ditukar dengan emas, tidak akan bisa ditukar dengan uang, tidak bisa ditukar dengan permata, hanya kepuasan batin. Abiya geupeugah dayah nyoe kon geujak mita péng, kon geujak mita méuh, kon geujak mita permata, tapi geumita amal jariah, nak mangat seunang teuh mandum uroe akhé, Uroe akhirat, meunyoe biya geumita raseuki, sungguh taloe reusai geuh nyan ngon geudakwah kan hana geupakèk péng keu lôn. Oh, bukan meubidamin droe geuh hari. Keu bukti berarti hana geupakèk péng keunoe nyan, hana geupakèk keu droe geuh pribadi. Ya, meunyoe geupakèk péng keu pribadi, hana lé, hana geupeu pinyueng, kalau pakiban, kalau uroe malam ujak, uroe malam ujak, pat nyang jih sudah bak gob demi aneuk yatim di sinoe kan. Gawat droe keu sinoe kan. Kadang-kadang rhot marwah teuh bak talakèe bak gob, hai tulông aneuk miet nyoe di balèe. Kadang hana kitab, hana buku kadang-kadang, hana péng jajan, hana bajèe kadang, hana barang kapue kadang, masalah hana mi meuto ngewo. Banyak geupiké. Keupeue lé nyoe bandum? Nyoe adalah untuk amal akhirat beliau dan keu geutanyoe bandum. Kon keu geuhnyan kon. Nyoe keu geuhnyan ka kaya, gari nyoe meurumoh hana geupeugah. Rumoh lam bilék geuduek kan. Ka piké lawak ka biaya sinang ka lagèe bupati Bireuen nyoe pane. Rumoh mantong lam bilék geuduek. Nyoe harus beuyakin tanyoe bak beuet, karena geuhnyan uroe malam geupiké keu geutanyoe. Nyoe kan kadang-kadang nyan kalon lôn lôn beuet. Até-até ho nyang geujak meusigoe, biya ho nyang geujak, kadang-kadang trok meuimpôh jaroe kadang-kadang. Ka geupeuna-peuna kon. Oh, ka peuna-peuna hana faedah cit. Karena sakét droe-droe mata kadang meuimpôh jaroe-jaroe, bak geujak goyo kadang. Geusantun aneuk yatim, geupeurunoe umat Nabi Muhammad laén, geuseumeubeuet uroe malam. Nyoe harus na pertimbangan. Ini bukan untuk dunia, bukan. Tanyoe juga gurèe-gurèe sinoe beuyakin bak taseumeubeuet tabantu biya beu. Alhamdulillah, Nabi Allah. Dayah nyoe pih ramé donatur, kalon trok dari Australia, dari Amerika, dari Kanada. Kanada ka hana rôh uji kon. Di Kanada, walai. Abu Cia cit peuke wakeu ka biya. Wahai kheun ji sabab, mana-mana jawatan ji. Kadang keu peuke kheun teuka bukan biji saya jumpa. Kan jumpa? Tapi hana apa, kheun dia pula apa jauh rumah bu, ya, apa jauh rumah ji tu. Mampu buat dia. Geupike uroe malam keu ureueng droe aneuk, keu aneuk-aneuk, keu nyang inong, payoe, beujeuet keu umi-umi salihah, beujeuet keu Siti Fatimah akhé zaman. Bèk jeuet keu awak-awak meunyanyi lagu sikok bagi duo. Geupike keu aneuk inong, beujeuet keu sebab-asbab keuturonan umat Nabi Muhammad nyang göt. Uroe malam geuseumiké lé biya, neuduek, neureunong, neupike, neuhayati, neubayeue bacut ium nyan deungon yakin droe beulajar bak dayah nyoe. Nyan beutôi. Meunyoe keu péng cit hana geulakèe inoe, pane na péng. Hana that geulakèe péng meuh inoe kan? Hana BO sagai geulakèe péng. Dumpeue geubi, Tuhan geubi. Hana galak geubi teungku jih, teungku meukeunong ka sunat. Teungku Buloh ka sunat. Peugah lé awak sunat ka lôn bunoe singoh beungoh ka jijak. Beda sunat jameun ngon sunat uroe nyoe. Sunat jameun teugantung ija krong lé sigoe minggu. Sunat uroe nyoe hana. Malam nyoe sunat, singoh beungoh ka jipék koli. Ya. Bagah sunat. Nyang meunyoe ka sunat, meunyoe yum droe koh sunat, maka geupeugah lé teungku nyang sunat meunoe kon, nyang peureulèe awak Banda Aceh, doktor dari Banda Aceh meunoe kon. Meunyoe yum droe sunat 2 juta. Saboh-saboh ulèe. Nyang ulèe bu, nyang lheueh ulèe, ulèe lôn, mahal ulèe rayeuk. 2 juta keudroe. Demi keu nyan, dia kata, trok bak aneuk miet geupeusunat, dia kata. Allah rela pih hai jeuet. Jadi, trok bak nyan, neubayeue atra hai Abiya bacut deungon keusungguhan belajar anda beumeunjadi dayah nyoe, dayah nyang Allah beurkahi. Beurayeuk dayah nyoe beusaban lagèe induk dayah Mudi dan dayah Kuta Krueng. Tanggong jaweueb nyan uroe nyoe, bèk bak Abiya tok neupeubeban, bak droe nyoe, bak gurèe-gurèe. Rayeuk that jasa nyang kon gurèe, lagèe contoh Wagub keunoe kon, lagèe contoh ureueng laén peundamping Abiya, neuhoreumat. Biarpun ureueng nyan kon teungku nyang jeuet seumeubeuet, tapi até beliau kadang-kadang melebihi daripada teungku. Kan jangan bèk taupeue juga, bèk tapeugah kok ikan teungku jih. Nyang badoe peugah sabe, jih nyan murit lôn idéh ya. Ibeudôh deh, hobi raya ka. Pak nyang peusijuek jih nyang ngieng. Itanyoe, ka hana ureueng ikheun teutreun droe teungku hana goe. Gurèe sabai nyoe. Gadoh peugah-peugah sabe tanyoe jih nyan murit lôn bèk. Hormati goe. Droeneuh ureueng guru sinoe, neuhormati ureueng-ureueng biarpun kon teungku. Ureueng gampông nyoe neuhormati mandum. Ureueng gampông nyan, paténg dayah, ureueng inong neuhormati, ureueng agam neuhormati. Neucom jaroe teuh manusia. Neukalon akhlak Geucom jaroe droe, leubeh guru-guru droeneuh sinoe, dak lôn, peue geucom jaroe lé Abati. Tapi Abati geutakon, kalau geucom jaroe ulôn kan. Ikuti bacut beliau, bèk mak lah sampai. Baru surat Al-Waqiah jiasai ka jaroe-jaroe nyoe. Kumpul macam. Neuhormat gob, ulama-ulama neuhormat, alim ulama neuhormat, teungku-teungku neuboh yum, biarpun kadang-kadang awak, kadang-kadang tanyoe hana taturi piah gob, dumna ileumèe gob. Neuniet laju jih, leubeh malem daripada tanyoe, leubeh mulia tanyoe na. Abiya Kuta Krueng, neupeusan lé Abu Kuta Krueng bak Abiya Kuta Krueng. Geupeugah lé Abiya lôn. Lôn geupeusan lé Abu, peurtama, lôn geuyue meudoa lé Abu keu lôn, pat nyang meurumpok geuyue lakèe doa bak lôn bak ulama nyan keu droe lôn lé Abu. Jadi Abiya Kuta Krueng geupeusan lé Abu Kuta Krueng, pat nyang meurumpok ulama, tayue meudoa keu gata beu. Nah, nyang keudua, tahormat. Ka teuntèe dua tahormat. Nyang keudua, tajok seudeukah gata beu keu ulama nyan. Geupeusan lé Abu Kuta Krueng keu Abiya Kuta Krueng nak beureukat ileumèe. Manyang kanu rasa jeuet tapakèk teuh sijeuet laju. Peurtama, tayue doa bak ulama nyan, minimal tacôm jaroe. Nyang keudua, meunyoe na mudah, tajok seudeukah. Ubé ala kadar keu ulama nyan. Nyan peusan Abu keu Abiya Kuta Krueng. Peugah bak lôn. Dan geupeusan lom lé Abiya bak lôn. Tanyoe pat nyang ka malem droe teuh, isinan tajok aneuk teuh. Nyoe keu droe nyang beurubi teuh. Nyang ka treb-treb inoe ka meukawen sinoe. Nyan aneuk leubeh lé amé upaya calôi lé, keunoe lé ita. Yah inoe jeuet keubuet. Lheueh diabeuet meunyeusai dilom. Buka apa kek meunyeusai kujak bak Abiya jinie deungon di buka keunan kujak malem ulom. Nah, na gét akai tanyoe nyang keuneuk kadang-kadang kawin. Nyang kana-kana aneuk, keunoe nyang jok beuet, peugah bak lakoe aneuk. Peugah bak lakoe. Peugah lé Abiya Kuta Krueng, ya jok beuet aneuk teuh, bak ya beuet yah. Ayah jih inoe tinggai, keunoe nyang jok beuet. Makanya nyang kalau-kalau kawin, kawin laju. Apakah na aneuk, jok keunoe. Hai, dan kawin nyang jih, kawin nyang kana aneuk, na peugah na. Nyang kana-kana aneuk heboh, kawin laju. Bah na boleh, jok keunoe nyan. Nyoe adalah perjalanan hidup. Dan di perjalanan hidup ini tidak begitu singkat, tapi singkat. Manfaatnya ribuan tahun, ratusan ribu tahun yang akan menikmati, akan dirasa oleh tubuh putéh masing-masing. Kita ini hanya manusia dhaif. Tanyoe nyoe tuboh nyoe lapu, hai cit lé apui tuboh nyoe. Hai cit lé neuraka tuboh nyoe, leupah leumoh that tuboh nyoe, bacut keunan apui ka keumang tuboh teuh. Tapi Allah masih memberi kesempatan hidup kepada geutanyoe. Ya, coba beramal demi kebaikan. Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, pesan Allah. Cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada jalan lain kecuali bil ilmi, dengan ilmu. Dakwah peureulèe, cuma dakwah untuk paroh ureueng bak kebaikan sagai. Beutôi dakwah malam nyoe, nyoe untuk ureueng bak kebaikan sagai. Nyang ka abéh beuet, nyang ka abéh buet, dia peureulèe beurubah. Nyang aneuk miet, jak u pesantren jak dagang, nyang inong jak u pesantren dagang, nyang tuha-tuha beuet bak majlis taklim. Bèk lé neubeurangkat u pesantren, han geutueng lé. Aneuk daftar droe ureueng sie. Pakai daftar, daftar lôn sidroe teungku, toh nan Halimah. Aduh, 57. Aneuk keu ya Allah jadi teungku, ya Allah. Beuet beuna meusaboh watèe. Nyang agam-agam beuna beuet. Nyang inong-inong beuna beuet. Aneuk-aneuk muda gampông nyoe beuna beuet meusaboh watèe. Lakèe mah dipeugah keu aneuk muda bacut. Beuet beuna meusaboh watèe. Ka hai neubeuet roh mudi, neubeuet meunasah. Ya, ureueng laén pih jeuet. Nyang penting beuna beuet. Nyang peureté-peureté pancuri. Gampông nyoe dan gampông laén, dan gampông-gampông lôn di Meudon, di Aceh, ka jeuet piôh. Ka cukup jai ka pancuri di Aceh, kan? Oh, pancuri, pancuri hana sikula. Beuet hana sikula dan. Cuma-cuma pi, cuma-cuma level kecil. Ola lampu cuma. Ah, mencuri budak. Ola lampu, grek. Tangan ada min. Cangko Ilham. Ka senior that tabungka. Ka senior that. Lheueh cuy tu, pulang deh. Ayah kira-kira pancuri ka jipiôh deh. Mesti beuleuen. Untuk beuleuen keudua tak boleh ilom. Mesti beuleuen dah ka jipiôh, tu tak dakwah ilom, tak boleh ilom. Tetem kawin, yang kira-kira pancuri, bèk meukawen di gampông. Awak cit meukawen, meukawen bak lôn keudéh Meureudu. Meukawen bak lôn keudéh Gudong Ladôm. Meukawen lôn utak kengong di Ladôm. Apakah baru tahu meukawen Walid? Jadi Pak Juridi kam situ. Awak lôn tahu. Nah, perjalanan hidup hai. Saya peugah peuingat. Masalah maté itu hak orang. Dan bèk beungèh-beungèh, bèk dendam-dendam lam gampông, bèk. Ngon syara tameugöt, ngon aduen bèk tampake, ngon geuchik bèk tampake, ngon kuimu bèk tampake, apalagi dengan alim ulama, ngon gurèe bèk tampake. Ayo sama tuku-tuku bukan saingan, tetapi kita seiring sejalan setujuan. Biarpun jalan jih beda-beda. Bèk tampake. Na balèe nyoe, ka neubi aku balèe nyoe. Alhamdulillah, demi ibu belajar ka. Tiba tapeugah ka ijak keudéh ka, jadi geuh ramuan ni, jinoe kadang, aduh, tateunak mama ibarat jih biar. Sabe jih latih jih sikit, tapi sabe teunak ma putih malam. Karena itu pikir bangsa. Jadi, beu saling menghargai bandum segala elemen. Bil khusus tameudoa bak Allah, alumni-alumni sinoe beu cepat terbentuk, ngon alumni nyan ék tapreh dayah, khususnya dayah Ruhul Budi. Ka terbentuk alumni. Ka laju ka, ketua alumni wagub ah. Ka jeuet nyan ketua alumni ni dan dana lain. Nah, nah. Amin ya rabbal alamin. Jeuem ka siteungoh saat lôn sebagai janji lôn peugah, saya bukan alim ulama, tapi saya orang yang memang berada di lingkaran orang-orang yang menuntut ilmu agama. Kiranya Allah meridai pertemuan pada malam yang berbahagia raya nyoe. Dayah yang tercinta nyoe beumeutamah maju neubi lé Allah, beumeutamah beureukat neubi lé Allah, beumeutamah ureuëng ramé neubi lé Allah, beujeuet keu alim ulama nyang akan geuteubiet di dayah Ruhul Budi nyoe. Umi-umi nyang dirahmati Allah, pajan-pajan neujak keudéh u Meureudu, neupiôh-piôh bak lôn mi beuh. Lôn di Meureudu di Meuraksa. Na pesantren Cibiuk bak na. Kok minoe sagai, lôn nyoe keunoe sagai. Na balèe dua boh. Idéh Aka Madum hana inong. Inoe na inong ka? Idéh Aka Madum hana inong. Alhamdulillah na aneuk miet leubeh-leubeh kureueng 100 droe. Beda ngon bak Bati Kuta Krueng. Bak Bati Kuta Krueng na ureuëng karab 500 droe. Maka jih aneuk miet jinie inong nyoe ék jak keunoe, nyoe nyang han ék mé keudéh bak Bati Kuta Krueng toh. Amin ya rabbal alamin.